Bamasaba mwenayo kamasina nga ndalo Dorcas Kimono umwakanisi we programu Lumasaba to the world. Iprogramu yeshalelo etsa khuyukha mukhakekha ari khwkhotsa khukanikha biyamba khubamasaba niyo awone nga khukana khumanya umwakanisi simurekesele khumala imbuka indeyi nga mumurekeresa khu UBC Butebo radio Katami Richard Bwayo atsa khusonzola lukendo lwewe khukhwama ingila Kampala ibindu byesi abonakho bikhali bitwela ta nenga khutsa khurakilila lunakhu lwesi NRM naye bakilanga NRA yengilila yatabulilawo mu Kampala muno kila alingana khukhuwa ikhabi nani papa khusonzolekho bikekhe byesi wabonakho nadala mumyaka kinana mu mukaaga byaba birye? Kinana mumukaaga nabawo abe nenditsile ano nenga abe namanya bikalikho bitsa mumoni nikhufurisila elala busolo bwa NRA NRM. NRM ari lelo. Ali abe nga watsile mutown tsindimo khebulya busa bandu bali betsa bali bolile bali batabule. I-taxi park ye Kampala esi ubona yetsula tsitaxi itsyo abekasa mundu etsa waloma ali batabule ba Museveni. Ubona busa mu dakika nga ndwela tsibili ili empty. Bakulukha busa bati. Bakulukha busa weyanga tsimotokha tsitomelana ne ate tserukha khaba lutwela ndilimo ne intsya khukhebulila ndi lundi lutiri lwenyukha bali ba Museveni bolile ba Museveni bolile khutima khwakwa mukhasi kundi atsa khumwamba bikele khwikhupa asi kumubwi nenyukha yakana khunzirisa. Kale buli mundu akhatamukha busa mbirira ali khutima ne abe abwene awo nga mutima abe tsinzila tsibalosa khufurisa tsilosa mu isi wandilangira oli east iye Kampala ne khutsa west iyo akhaba ni babandu beyo abesi batsie wabwe ta balola kwene lwekhuba bamanye bali babapani ni busolo buli khukhwamile eyo. Ali byabatsaka biryo ali aba aliyo khuwasyasa khuramba ninaye ano wekhana amile budude eyo. Ali nomundu wewe wamulanga arambamo bali mu foods and beverages abwene awo shaberawo shalelo isutsya awo isi ali bali Cafe Javas khu musonda mwa Kampala ni parliament iya Nandos awo awo so ali abawo bali foods and beverages ali abalibo mulebe kundi bamulanga bali musaba amile budude eyo nga manager ali khwatsile kumutinyi khumubonakho yaba tsakhile khuba tsabanga 2003 namwe 2004 January wekumwiko kwebikano bibili kwesikano sitwela bitondo syenda kamakhumi sinane na kisesaba 1986. Ali khuli khuliyo mundu kundi wetsa baloma balebe abe khwatsitima nesibonekhana sili shalelo luno lwakamayo ali batumile natete inatete wokhamanyile Kampala eli nga kilomita tsiyolanga tsirano khukhola ali bolile eyo ali nasilyo ali nabona endio nameyo natima netsa nabirira ano khu Radio Uganda manya bimatayi yino ano asikhulya ali UBC abe Radio Uganda yonyene UTV iyo abe ili Nakasero ali netsa ano khumonyelakho basyasi nababola bali babandu bano bafwana bolile shalelo ali abe ngone kololo khuakasya ali nga namawo natsa natuyo wasyasi khwatsa naye aliyo nga khuwulila chimilundu kyarakikhile khukhwingira khuwulila bakhupa ali nambasa kane khwole oli khutsa khola bali Kitante road Lero balolanga bo bali nani Kitante Road. Kitante Road, si Kitante Road. Eh. No. John Babiha Road, no. Ta. Yusuf Lule. Yusuf Lule Road lero balanga Yusuf Lule Road. Ali nga ali khu Airtel awo nokhujoininga khwatuya balebe basilukhale munganikha yabwe bengaki bakhulosamo chimilundi mutse khwamanya khuli khwawele nekhana baba nibuwangafu abe bawambile emotokha neyabakhasile si khustartinga ali bakhulomela khusindikha wele wakhuyeta oli khusindikha yambisa bengile emotokha khwatsa ali khwama khutsa khwola khu golf course no wingile akasi Road. Aliyo nga uwulilile elala oli bindu byabilile kumulilo kumwene khwatsa shekha bindayi khwambukha nola ingo ali khwabawo bwasya ngobona bakanisana beno bakhupa neyabawo emundu yaba khungaki khukololo bali summit bo bali yabe ye bakorea ye kamani abe nga bakirekurule bali buli sindu syositsana sinikina sifwana luna what is earthquake rurende muriro sifwana rurende muriro ali khabesa abe nga ninzowa nolawo abe sinawulila khembulila abandu bali kumurwe kutanya imundu yene yeyandera kumurwe khuraka khundanya nese abe kumurwe sikundanya tsikawo ta ali ulo khwaba khupala kumurwe kutanya abe yekamani ali khwabawo bwasya ngobona besyenda ali mbawo bandu khukenda ta ali khukabili natsirano tsinyene besyenda lwekhuba besi khuli khubona sha golf course musi benyayila golf khwabona bali khukhwambukha betsa bakwarire tsisati tsyabwe balekhile liyi litwela ebulafu baboyele nga esumba ta ali nga nibetsa nabe eliyo balebe babili bali abe ba escort baokelo uwaba omurangilisi abwene lutwa ali bandu bababolela bali rurayo mwabone betsa kila mutwela abe omunyole bekhwamanya ali sisi takufa pamoja na mbali sisi tutakufa pamoja kuna feso unatwela mara moja pamoja kale bano betsa khukhebulila betsa bambukha bolawo abe khuli khutekha buji bwefe aha mutekhela wa khuli khutekhela ibulafu ingo ingo abe mbonawo siwetsa khuramba lweno ta abe wetsa khuramba ubirira wa so ali nga nibetsa bakhubirakho bababona baliyo babili babatsya khwalolelele khuli babafula tsisati tsekamani nga babafula tsisati babakhupa nga khwabone khuri baba pakalasi ari kila bandu balomo bali khubabolele baloba ali batsya belosela nga bayenza babandi ali nga nibatsya belosela busolo bubwene bubwa ambisa Kampala bwakamila shalelo nga wamanya Kampala musifo musibombekha bali Garden City awo abe asimba busa isi ubonawo bali Garden City abe lirombe lyongene ali buli mundu buli size buli likono lyositsana tyabanga tsikutokotela awo tsyaba tsinyanga tsekumusiyo khunyanga nga 7 niesi busolo bwolela abwene awo era niyo isi bawambila Kampala lwekhuba niyo akama ne ali nga nibawamba baryo sili niyo esi bakukulya ta nenga Kampala yabanga yawele ali kumutikhinyi nobetsa nga babirakamo noali Yoweri Museveni niyetsa nibasye ese sinabawo ta nenga bambolela betsa babira bali ni kha studio asiwo niesi atsya khukanikhila nga nibarusilekho awo khukabili natsinga natsi Khoba kabina Na tsine saba. Mwamile eno mwalotile engo. Eh. Kabina tsirano siwaramba ti. Kabina tsirano niye Batukhubisemo. Bwawambile elala Kampala. Are kabina tsisaba newetsa welangila. Welangilya nenga khuloma khuli bawambile elala Kampala yaba nga eli mumakhono kabwe NRA yaba khukabina tsirano. Ali baliwo babakanikha bari nambasa sibakana khulangilila ta lwekhuba baba busili khunyanga tsekumusi tsekumusi babona bari luwambakana ni lwa Idi Amin lulaba nga kabina tsirano January 70. 1971 isi Amin ahambile neyahamba khu 25th of January. Khubwene okho ali ninabano lwaba lulwene olwo tsatsa khwola sawa 7 ano nga bawambile Kampala. At least nabonakho ali ne ali no basile abe ndi khuloma endi baliwo babandi abaloma bali nambasa sibakana biyambane nibya Nibya Amin ta. Alikila kabina tsesaba nilwo lusi bakukula lelo khuwila nilwo lulwene olwo ali. Ta ari nga ngosilosilayo ngolomori ne bahamba Kampala khuwamba Kampala nikho khuli bakhola barie nebaloma bahambile Kampala bakhola si? Abekhalekho khuli ni TV ndwela, khuli ni radio ndwela, era khwaba ni khwaba ibyabe bitwela khubikhulu kasa betsa bahamba radio lwekhuba bamanya baliyo inabayeta khumanyisa Khukukulakho ibindu byabwe. Khukukula ibindu byabwe ni TV yakhaba nga abe siyola mubandu bafurisa bukali nenayo isyo sitwela khubindu bisi government irambisa ninasyo ali ibyo abe babiyambile khale ali ulutsa parliament bachiyambile khale ulutsa ni bindu bibindi bikhulu tsifayilo tse linambo binanu isi bekhala isi bakukulila ibyo kasa biba mukhono ndi ali uramisa sina lwekhuba bakhubolela bali akhaba Amini nga bamwamba mu 16 kumwesi kwekhane kumwiko kwe 79. Shenda. Baba bawambile eno newabanga ali ni outside broadcasting van imotokha isi ukenda nga wakanisi ukanikhilakho OB van. Era akenda ninayo akanikha waloma ali sesilikho kila obona oli radio sikhulu nabi namwe media sikhulu nabi khuyeta khumanyisa bandu kali abe nga bawambile ango abwene ate abe siliyo tsingali nga shalelo nitsili uba wamalile. Wamalile kale nibyo nga nibyaba ali khukabina tsesabakho nga balikukulile no ali abuli buyakha bwaba bwetsile nebi byalondakho khukhwama ewose eyo khuloma endi nitsano khunzila isi nabonela bakwisile bandu bakali bababimbile bikele eyo kimikhono eyo tsinda tsabimbile tsinano paka khugate ano awefe isi ubonana. Kale iyo isi nabonakho at least abe sinamenya nabi ta nenga abe imanya bikali nabi. Ari khukhwilamo khuramba bulayi bindu byatererere anze akwalalile nemwachakala mwikana mwinambo lyenywe bitsa lina. Ali byatsyambola bilayo bikwalala nga balanga babandu abe babatsya bali nimukobole khuburambi ali nga efwe abakanisa nimwitse khwetsa khuramba bindu byatsya mbola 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 bilyo byakwalala. Nabe imbuka eyo wakanisa programs namwe abe wakanisa kamakhwa kongene? Abe abwene awo besi khenoma endi abe kamakhuwa kasili khukobolakho ta nomanye kamakhuwa kabatsa kakho abwene awo nga iradio irakikha yabakho tsinomo ngekhe ali nga Uganda eli iwulile ali nibatsa nga baloselakho tsinomo ali abwene awo bababakho babanyowa khuramba khuradio bali Masaba babawo Wawomola babawo ni babandi ni babandi alibo babaramba ali abwene awo kamakhuwa ketsakho ali imbuka yola babumbisa tsinimi namwe tsinomo tsitsakhile khuramisa kamakhuwa ali shekhabimbile umasaba Lwatsila lwatsila abwene awo. Ali yakelawo busa embuka no ali baloma bali khwakhile khukobosawo tsinomo tsino tsyakobola ali abwene awo abe lulwefwe lusili khukobolakho taa lwakobolakho lwanyuma lwa ali abekhola nakanisa tsiprogramu tsitsindi era abwene awo besili baluspecializinga lwekhuba abe tsiliwo tsingali isi unyalisa isi ukhola nabe khufurisa awo isesi neyambilamo nabi khumanyisa babandu bibili khutsya mumoni lwekhuba abe bifurisa khuli khubamanyisa bili khutsa mumoni tsinengarenga tsa government jakha kamakambila kamayakha nebindi byesambo nge byayukhilewo ari bano basi barekurura khukhwama mundebe nibosi bakobolakho ano manya barisarisakho manya baba batsile elala bano betsile elala nga abosi banyalisa khukobola ta paka nga nibatsa babawona batsa kwe north baryo niyesi balolatsa nga ninomile ndi ifwe abe mukampala nga khwilukha khulola kwe east ne nibo nabo belukha nga batsa kwe north nga niwawulila unyala khubawulilakho lwanyuma lwayo bali banyanya bali bananu bamila lwewabwe nga baloleye paka khutsa nekhwingira musudan Muryo kale ari wanyala wakhuyetilakho khwamanyile sifananyi nga nishaba nenga khubandu nga ba John Musila namwe bamasaba babandi bano khwitsa mukampala mwabarira khu programu ebi byaba mwakhasi byekhuloma ori murekekhare bulayi khukhwakanisa nekhurera bakeni khukenisa bakeni khu programu yaba kamakhumi sinane khunza kamabi kamakhumi sinane kamakhumi shienda awo sinyala khibulya bulayi bubwene ta nenga abe Musila nga limakerere asoma etsa khwaba ano khwakhola mwayesanilakho ya niyesi isi khwabelatsakila ano abe etsatsaka aba mutwela khubandi abanyowatsaka khukhwitsa ano nga khupanisa bibyambaso nga ali nebibyambaso bilayi ngomundu aba ali abasoma bya history abe nabi nabi nibindi kale ate abe omundu ukana nabi naye khumanyisa bandu bibitsya mumoni niyo isi khuambana ninaye bulayi Kale manyanga khukhali khumalisa program tamanya sina sisi bubakha mubindu byesi wamukaniye byosi bubakha sina bwesi unyala wakanisa bamasaba abali khukhubona sayi khulwokhuba ali mundu ngewe wabona ebyo byosi ise nimbiwulilakho busa wabona ebyo byosi ne program wakanisa paka shali nokhusikana nawe wafwana wengolobeye busa ali ise awo kasita mundu arebaka nemubolele sisyabawo silayi ndi nabawo nga ninomile ndi yaba kabina tsirano khunyanga tsye kumusi tsyaba tsinyanga nga musanfu niyesi busolo bubwamba Kampala bwakamila bwaba amwalo ano nga isi khwikhale khuli amwalo ano isi ali bombekha bali Garden City niyesi busolo bwabela bwe kamani nimundu yatokotela yakamila yatutubila abwene awo niyesi yola khuba minyasa kamaru nasyo sisi khwakhile khumanya khuli Kampala yambibwa kabili na tsirano khuwambibila elala buli bwaba bawambibile ne bwasya kabili na tsisesaba nobaloma bali niyesi yambibile nga ninomile khunyo endi bali abandi babambasa bali mambasa sibakana siyambane nisyo musani abokhakanibwa yino nenga ese nabonakho nabonakho mbawo mbolela ta nari ibyo byosi bitutuba bilio nga ringa nomori mwakenda bwasha buli mwakobola mwabutuma kimilambo ibyo byosi bikholekha biro abasi mwambasa wamanyakha khumanya khubambu khulote khutse ingo bibikha khunyola ano namwe byabirie khulota ingo ngewefwe isi khwamila mbwasa bikukwele masaba ngobirira wayi lwekhuba byengenda ali byemikhile nga niwabone ali ikhabi imbi ndi siwabonakho ta nabe wabobonekho bindu byosi tsana biyukha byatsangalala mbawo siramba ta unatiya wayina emotokha imotokha onachamisa wa inakhukendisa mbawo ta khurusakho okenda nibikere ne onakenda nibikere onola lina kale bindu byosi biba sibili khuramba ta itsa imbuka nga bandu betsimotokha tsyabwe batsile khukisa aluli bitsyambola balolelesa bindu nga nibiyukha Nga babona bari syakhila no ali tsimotokha tsetsawo. Ali sitsitsilawo isi ulomo ori wenza emotokha uba nawe wanalile. Eh. Wanalile ari onyala wekhalilekho wamenya wakanisa nga noba wakanisa. Kale wanyala wakhuyeta khwakhusonzola khakekhale khuba nga naba ni John Musila akanikha nabe ari ah Mr Bwayo yuno naba ne na nga walomile ori afwana waliwo inganikho esi akhambolelakho ta nama ndi nikhukhureba nga bawamba Kampala namwe NRM yitsa muburangirisi wowabawa. Ari wanyala wasonzolela ori manya khakhulome khuri khwakama khuri namwe. Era efwe nga khuliyo wakanisa buli yesitsa nowitsa kasita witsa nende ukhatatala lila wayena kasita betsa bali wetsiokanikha ori wona betsa bakhuwandikhile bakhurerere burone bali sino esilakho nga nobona awo ibawo bikukulo bitsa bisi bakana khucommunicatinga ali barerera barera mwayusa mwara mululimi lwowo lusi Nesunyala wombeselamo ta? Sunya wombeselamo lwekhuba orerere baliyo bali khurekesa era mubarekesa baliyo bamanyile lulwowo omanya oli wamwene wekhalile kwe khufwa. So ali ifwe nga nikhuli khuli babakanisi singa busya buri yabawo enjukha manya salulikho shalelo ukundi wetsa era oli nikhutsa nuwitsile bilakilo bisi arerye bisi nawe ubolela babandu. Khulekhuwa busa kale bamasawa mwanyala khukenda nafwe khwama esi program irakile bona yakama ano khwaba butilakho khakekhare khulwekhuba nga nebusa silomo sitwela shongene nga ne ankwalalisila akhundu awo manya bibano nga bamba burangilisi abawa abibonakho namwe bubeyi ta wakakasile ari khamukobose akane khulomo ikindi khukhwesa lunakhu ulundi wele abalinde.